Veigauna sa tu qo e matada. Ka sa noqu kina na kalougata meu mai tu e matamuni, meu tauca e dua na vosa ni veikidavaki vei kemuni kece sara na sa voli oti ena nona dra ena veiyasana o ni dui vakarorogo tiko mai kina. Vakakina i kemuni mai Viti, mai Australia, kei na vanua oqo o Niusiladi. Ni sa gadrevi tiko mo ni kidavaki ena loloma ga ni Kalou, ko maroroi keda tu mai. Na liga loloma ko a tiri na kena dra mai Kalivari. Ka sa gadrevi tale ga me na vagolei na vosa ni veikidavaki oqo vei koya na noda vulagi, turaga mataqali. O koya na gusu tiko ni Kalou ki vei keda. Mata, ni bula saka. Ni bula vinaka. Sega vakadua ni bau namaka tu ena dua na gauna mo na mai tauca tu na vosa ni veikidavaki vaqo vei kemuni. Na gauna balavu daru veimaliwai tu mai kina. Vakaraica tu na nomuni tovo, nomuni valutuki kemuni sobu tu mai ena ivakatagedegede ni bula au a bula tu kina. Nomuni lutu sobu tu mai, au sega ni kila ni, sega tu ni raica na bibi ni nomuni qasenivuli kei na bibi ni nomuni talatala. Mai na ivalavala ni nomuni bula, nomuni a lutu sobu tu mai na itutu ni bula au a tu kina. Vinaka toka na lesoni qo na come down to my level, au sa raica oti vei kemuni na vica tale na yabaki ni muria. Ra vakatalai kemuni wavoki tu ira era da lako vata tu na gauna ya. Au dau tarogi iko, au vakasamataka toka na siga au a tarogi iko kina. Qai kena isau tu ga mai na dredre. Na sa vakalevu mata. Ka noqu kina na kalougata ena yakavi nikua niu mai tauca tale tu dua na vosa ni veikidavaki vei kemuni ena yakavi nikua. Gadrevi tale ga me na vakateitei na vosa ni veikidavaki qo vei Sutherland, vaka kina mai Kerikeri. Ra vakarorogo kece sara tiko mai na yakavi nikua. Ni sa mani tiko turaga mataqali, vei tauca tiko na vosa ni veikidavaki vei kemuni, vaka kina vei ira kece ra vakarorogo tiko mai, sa vasaka tale ga na kena levu. Naka. Ni bera ga ni na dua ena noda masu, keirau ni na qai kerei tale ga e dua na sere me na tekivu kina na noda soqoni ena yakavi nikua. Vinaka. Kerea ga me sa na dua na noda masu. Kerea ni tekiduru, tekiduru, ke o dabe toka ga, o dabe, se o via tucake, o tucake tu. Sa da sa masu mada. Vinaka, au vakabauta ni sa tauvi rogoci qo. Io. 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 Ni bula vinaka tale mai Okaladi. Ni vosota na irere ni vanua au dabe tu kina qo. Au titi mai Lautoka na yakavi nikua ni oti na soqoni mai Lautoka. Mai sotavi keitou vica na leqa e gaunisala. Yaco mai Suva sa oti na 6. Veimama ni 6 vodo mai dua na van mai Suva. Ni kemuni kila na kelekele ni basi tai. Na flea market na gauna ya. A vodo mai kina dua na van qo, sa kele tiko na kelekele ni Dinicavu na Sali, vei kemuni na kila na vanua qo. Meu na lele kei vale. Au na vodo Dinicavu, lai sobu, na qai lai taubale rauta ni via tolu na drau na mita. Ia, niu sa yaco mai ke, au kila sa sega ni vakatarai au meu yaco rawa i vale. Vakavinavinaka ni vakayalo rawarawa na draiva ni van. Meu wawa tiko, me rawa niu da veisemati rawa na yakavi nikua ni bera niu lako i vale. Kerea mo ni na vosota tiko na noqu isulu ena vanua au dabe tiko kina nikua. Ia, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da sota, vakavinavinaka vakalevu na noda yalo rawarawa tiko me rawa ni da veiwasei na vosa ni Kalou me rawa ni vakananumi keda ka vakadreti keda ena gauna dredre, na gauna bolebole eda bula tiko kina. Kina nikua tou sa na tekivu vakaraica yani na gaunisala e rua ko e koto ena loma ni vale tabu. Kevaka e sega ni matata, ena sega tale ga ni matata na veika eda vakayacora ena noda bula vakalotu. Dina ni gu tiko na yalo, sasaga vakaukauwa tiko na tamata, levu na ka eda vakila ena loma ni Vola Tabu. Ia au diva ke rawa ni da kila na veika era nakita, o ira era a vosa, o ira era a volavola me ra tukuna. Vuku ni vakasama ya au sa dau vosoti au sa na dolava yani na nodatou vata me tou sa na veitalanoa yani kina. Okay, vei kemuni tale na se qai curu tiko mai, ni bula vinaka. Qo ena kelekele ni waqa ena sali. Tiko qo i dakuqu, au rai tiko vaqo, e dakuqu tiko qo na kelekele ni waqa, uciwai, tai tiko kina na nodra itikotiko na marama bale Roko Tui Dreketi. Au vakanamata tiko qo, vaqo ena koro Waivou, ena koro nei Bernardo Vunibobo. Au dabe tiko dua na loma ni van, meda na veitalanoa kina ena bogi nikua. Au nuitaka ni dou rogoci au vinaka tiko, e? Io. Io. Io, matata vinaka mai. Matata vinaka mai. Nikua tou sa na raica tiko qo na veitarataravi ni yaya ena kena tara na vale tabu. Na veitarataravi ni yaya sa tekivu me talanoataka o koya na gaunisala e muria mai na Kalou me sirovi kedatou mai. Ni tou na raica o kedatou na veitarataravi ni yaya, na tukuna na Kalou na ka me caka, e talanoataka ka vakamacalataka, boro e dua na iyaloyalo matata ena nona veisiko mai na Kalou ki na vanua tou vesu tiko kina, na vanua eda kerea tiko yani kina na veivuke, dina mada ga ni vuqa na gauna eda sega ni da vakila. Me rawa ni vua me mai kauti keda vanua da tiko kina, ki na vanua e vinakata o koya meda lai tiko kina. Eda na raica tale tiko ga kina na gaunisala meda mai lakova vata kei koya Na ikarua ni gaunisala, ena noda sasaga lesu tale vua na Kalou. Okay, tou sa na vakaraica tiko na veivaka tiko qo, ke levu vei keda sa na kila tiko na vidavida ni vale tabu, e? Tiko na courtyard, tiko na holy place, na most holy place. Loma ni bai qo i tuba, na loqi tabu, kei na loqi tabu sara. Vanua qo, eda na ciciva tiko ena loma ni vica na macawa. Meda sa na veitalanoataka na iyaya ni vale tabu vakamatailalai, kevaka e rawa. Da na raica kina na lesoni e vakadavora tiko kina na Kalou ena noda ilakolako tale vua. Okay, keda sa kila tiko qo, e? Me tara o koya according to the pattern. Keda tou sa vakatara tiko mai ya. God says, "See to it that make them according to the pattern which was shown you on the mountain." Me caka sara ga me vaka na pattern ya, na tupos. Keda veitalanoataka tiko. Vaka na dua na vinivo. Na kotikoti ni dua na isulu, na pattern ya. Tukuna o koya cakava me vaka na pattern. Okay, the sanctuary was built according to specification given to Moses by God on Mount Sinai. Okay? Sa matata tiko vei keda yani, tukuna na Kalou vua, according to the pattern. Kua ni o via lewa, ka kua ni o via bulia, according to the pattern. Okay. So na iyaya qo ko keda na veitalanoataka tiko ena loma ni vica na bogi tiko matada qo. Na kena ituvatuva. Ia, de vinaka au kaya tiko eke, me matata ni toso na noda veitalanoa, meda raica na veitarataravi ni ka e tukuna na Kalou. Okay. Iko na raica tiko ga qori, mai na Lako Yani 25 tikina e 8, ko a tukuna kina na Kalou, mera cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena kedra maliwa. Ni cavuka ga na vosa ya, sa lade sara ga mai na tikina e 10, sa tukuna na Kalou, mera cakava tale ga e dua na kato ena kau sitimi. Tou sa na raica eke, ni tukuna ga na Kalou, caka na vale tabu me gaunisala ni nona mai tiko kina o koya vata kei ira, na mikdash qo, na palace, na asylum, okay? Na idrodro, e? Me tukuna ga o koya na kena caka, matai sara ga ni yaya tukuna vaqo o koya, okay, cakava na kato, ko na kato ni veiyalayalati. Na kena caka na kato, qo e vakatakarakarataka tiko na itikotiko vakaturaga ni Kalou. Na vanua e veiliutaki kina o koya. Na vanua ena tekivu kina na ilakolako mai lomalagi, me sirovi kedaru mai ena vuravura loloma, ivalavala ca eda bula tiko kina. Kena ibalebale tou sa raica na iyaloyalo ni tawamudu ki na nodatou gauna vakaiyalayala, na rawa vua me kauti kedatou yani mai na gauna vakaiyalayala qo ki na tawamudu ya. Mai na savasava ya ki na dukadukali loloma vakasisila qo, na rawa ni kauti kedatou ki na gauna, na vanua vinaka savasava ya. Okay. O na raica sa na tekivu sara ga i kea. Kena ikarua, tukuna ga vaqo o koya, mo cakava tale ga e dua na tepeli ena kau sitimi. A raica. Mai kea ga na loqi tabu sara, lade mai o koya, sa tiko ena loqi tabu. Dua na tepeli madrai. Sa na matata tiko vei keda ya. Tou na qai tara tiko yani vakamatailalai ni tou sa lako i loma. Na design, na ka e caka, na kena mataitaki. Me rawa ni tukuna vei keda na itukutuku dina ni loloma ni Kalou koya sa sirovi keda mai qo. Tukuna oti ya sa qai tukuna o koya na itutu ni cina. E? Teveli madrai, tutu ni cina. Tiko qo o koya na loqi tabu. Raica qo na gaunisala sa muria sobu mai o koya. A qai tukuna o koya, okay. Cakava tale ga e dua na icabocabo me vaka mai kina na ka boi vinaka. Mo cakava ena kau sitimi. Okay. Ni tiko ga i kea na nodatou vakasama, raica qo. Sa curu i tuba. Tukuna o koya na icabocabo ni soro. Qo tou sa tiko na loma ni bai i tuba. Mai na daku ni loqi tabu. Me caka e dua na icabocabo ni soro, kedatou na qai vakatara na icabocabo ni soro. Tou sa raica tiko qo. Na gaunisala e sa tuvana na Kalou, na nona gaunisala biuta tiko o koya na loma ni vale tabu. Koya e lakovi kedaru mai kina. Ko na gaunisala qo, tou sa na qai raica e vei na vanua tou muria o kedatou, me tou yaco tale vua na Kalou. Okay. Na raica ni tiko tale ga kina na bese ni vuluvulu. Na taqe parasa. Da na qai mai veitalanoataka vakamatailalai na taqe parasa. E cava e tuva na taqe parasa? E kau mai vei? E cava e via tukuna tiko vei keda? Okay? Tou sa na vakaraica toka qo kedatou na beseni ni vuluvulu. Koya na tiko ena mata ni vale ni veitavaki na loqi tabu, e? Okay, raica qo. Sa na oti ga tou sa mai raica na matamata. Kena ibalebale tou sa raica toka qo na matamata, ko ra na mai yaco kina na lewe ni vanua. Na ilakolako a tekivu mai na loqi tabu sara, kato, muria sobu mai o koya na loqi tabu, curu mai tuba, mai yaco qo i matamata. Koya qo ko na ilakolako ni loloma. Koya qo the work of grace. Okay? E vakatakilakila ni nona taubale mai na Kalou ena dela ni loloma. Ko tukuna tiko vaqo o koya, loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Sega ni vuna o kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Ni bera ni da raica o keda na noda gaunisala lesu tale vua na Kalou, me matata tiko vei keda na gaunisala e muria sobu mai na Kalou. Koya oqo eda na veitalanoa tiko kina ena loma ni vica na bogi ko tiko matada. Gauna oqo tou sa raica o kedatou, kedatou sa mai tu i mata ni katuba oqo. Okay. Mai mata ni katuba na gauna ga me tou sa na sasaga lesu o kedatou. A taura mai na tikotiko vakaturaga, matakarakarataka tiko na kato. Siro sobu mai qori tou sa mai yaco i mata ni katuba. Ko na mata ni katuba oqo, kedatou me tou na sasaga tale i cake ya. Ko vanua e tiko kina na Kalou me vaka me tukuna na iVola Tabu, eda na lai tiko tale vata kei koya. O kedatou na sega ni rawa ni tekivu ga mata ni katuba tou yaco i cake. Na Kalou sa tekivu tuvana lesu toka o koya na nodatou ilakolako lesu tale. O kedatou tekivu i vei? Cava na ikarua ni kalawa? Mai kea i vei? I vei tale, i vei tale, i bera ni tou qai lai sota. Okay. Na leqa dau tiko vei keda, levu vei keda qai dau curu e matamata baleta ni sega ni vakila o koya na cava na gaunisala me muria lesu tale tiko o koya ni raica vata kei na iyaloyalo e sirova mai na Kalou, the work of grace. E sega ni kila tiko na tamata na nona walk of faith. Okay? O keda kila tiko ga o keda, okay, work of grace. Ia na walk of faith, ko oqo dau sega ni matata tiko vei keda. Na taubale ni vakabauta mai vua e dua ena nona sasaga o koya vua na Kalou. Ko oqo dau yaco kina na tavere. Ko oqo yaco kina na veicalati ni rai ena noda bula vakaitikotiko, noda bula mai ni soqosoqo lotu, e? Okay, koya tou na mai vakatara tiko ena vica na gauna koya tiko matada tu. Okay, au nuitaka ni sa matata tiko ya. Ena vuku ni vakasama ya, e o kedatou so na gauna so qai dau tekivu ga, qai curu e matamata, sa gusugusu otioti sara ni ka ko tiko loma ni kato. Okay? Sa via nanuma sara tiko koya, qai curu ga ni ke, me sa lai tiko sara koya va na savasava, na iserau ya. Ia na vanua ko na basika tiko kina na leqa. E? Dua na kena ivakaraitaki kedatou vakarau raica ena gauna e cala kina na nona rai na tamata ena nona gaunisala lesu tale vua na Kalou. Dua na kena ivakaraitaki kedatou sa vakarau raica, italanoa a mai yaco ena gauna mai bula kina o Jisu, ni ra butu sevata na tamata na nodra gaunisala. Okay. Ko tukuna tiko qori, au vosota, dua na ulutaga ra dau vagataka vakalevu qo, e? Decision determines your destiny. Kei na nona digidigi e dua, yavutaki mai na ivakatau, na vakarau ni rairai o koya, ka na vakatulewataka na vanua ena cava kina na ilakolako. Kei yadra tiko na veiwekani, au vakabauta ni tevoro na sega ni marautaka me matata vei keda na veitalanoa eda cakava tiko. Okay. Au sa na biuta mai dua na italanoa me da raica kina na veicalati ni rai. Ni so nanuma me tekivu ga, koya sa tu sara i cake. Tekivu ga i ke, sa ya, vaka e tukuna vaqo koya, okay, da bula savasava. Ni da bula tiko na iserau ni Kalou, na bula, au kaya tiko, wawa, wawa mada vamalua. Tovolea mo raica na gaunisala, mo vakila. Kevaka e sega, na yaco ga na datuvu, na yaco tale ga na nodra yalolailai eso. Ni ra sa raica o ira, o sega, sa dredre ga na ilakolako. Okay, ena vakarau ni vakasama ya, a yaco kina dua na italanoa au sa digitaka tu qori me kena iulutaga toka, tomika. Na cava mo tomika? Na vatu se tamata? Ke nona na digidigi, o koya e sasaga oqo me raica lesu o koya na gaunisala vua na Kalou. Taumada me matata vei kedatou the work of grace. Then we'll talk about the walk of faith. Ni tou na veitalanoa tiko na loma ni vale tabu, we'll talk about the work of grace vata kei na walk of faith, me rau veiraurau. Okay? Kevaka e rau na veicalati, ia na tu vacala tiko na nomu raica o iko na veivakabulai ni Kalou kei na ka via cakava na Kalou ki na nomu bula. Okay, koya ko dau tiko kina so na gauna, so dau yalolailai. Tu ga vaqo so sa yali mai na isoqosoqo lotu. Tu ga vaqo, au nanuma tiko au ni agilosi ga ratou ya. Na gauna ga tiko kina noqu expectation, au na noqu nanamaki vei iratou ni veicalati ga na ka au raica vei iratou au bese lotu. Sa mai yalolailai tu yani au. O, sega ni dodonu me vaya. O ratou sa qase ni lotu. O ratou dodonu me, e? O, ka qori susu mai na lotu. O, ka qori vakaitavi tiko. Baleta ga ni cala tiko na noqu raica tiko au na iyaloyalo ni veivakabulai ni Kalou kina noqu bula. Okay, sa nuitaka ni na matata. Tomika, ni na matata. Tomika, vatu, set mata. Okay, na italanoa oqo a vutaki tiko ga na Joni wase 8. Keda na kila vinaka na italanoa oqo, Joni wase 8, nodra lako mai na tamata. Yarataka mai dua na yalewa, ra mai tukuna vei Jisu, tukuna Mosese, na mataqali tamata vaqo dodonu me virilaki. E? Mataka caca sa lako tale mai ko koya ki na vale ni soro. Lako mai vei koya ko ira kece ga na tamata, sa tiko sobu ko koya ka vakavulici ira. Ia ko ira na vunivola kei na Farisi era sa kauta mai vei koya e dua na yalewa sa kune ni sa dautagane. A ra sa vakaturi koya na kedra maliwa, ka kaya vua, Vakavuvuli, sa kune na yalewa oqo ni sa dautagane, ni sa ia tiko. Rogoca, na ka ko tiko loma ni kato mai na loqi tabu sara, ko tukuna tiko koya cava? Kakua ni ia na veibutakoci. Okay. O ratou oqo, nodratou kauta mai na yalewa oqo, e nodratou sa via vakatulewataka o ratou na cava na bula veiganiti vata kei na Kalou. O ratou sa via mai solia kina itotogi. Nodratou sa via solia na itotogi o ratou, o ratou sa guilecava tiko kina o ratou ni veitalanoa oqo e yaco sara tiko ga ena rara ni cava? Ni vale tabu. Okay, sa qai tukuna tiko o ratou, sa vosa vei keda ko Mosese ena vunau, ko e tiko mai na loma ni kato na loqi tabu sara, me ra vakaviri kina vatu ko ira sa vakaoqo. Ia cava ko sa kaya? Era sa vosa vakaoqo me veretaki koya kina, me ra beitaki koya rawa. Ia sa cuva sobu ko Jisu ka vola na soso ena nona iqaqalo. Ia ni ra sa tarogi koya tiko ga, sa tucake ko koya ka kaya vei ira, O koya vei kemudou sa sega na nona ivalavala, sega ni valavala ca, me viriki koya mada e liu ena vatu. Okay. Sa qai cuva sobu tale ko koya ka vola ena soso. Okay, keda kila tiko na veitalanoa. Ni da vakawilika tiko, sa qai lako yadudua, sa qai rai cake mai na yalewa o Jisu, taroga na yalewa vei ira lala qori, sa sega. Tou sa qai kila ni talanoa, tukuna o koya, lako tale ga, au sega tale ni cudruvi iko, mo lewai. Ia mo lako, kakua ni valavala ca tale. E? Okay, na veitalanoa qo keitou raica na cava dina e yaco tiko. Na itukutuku taumada, iko na vakawilika ena Joni wase 7, na context, ko ra dau tukuna eso na context. Iko via kila na cava veitalanoataki tiko qo, lesu kei na wase ni vola e sa na dua. Ni ko lesu, iko na lai raica tiko mai kina na cava dina e vakavurea na italanoa ko mai yaco qo. Okay. Iko sa na raica tiko, o ira mai tiko ena, o ira na kai Jutia, era saga tiko me ra vakamatei Jisu, iko sa na raica kea. Ena gauna ni solevu ni vale vakacevaceva, se na Feast of Tabernacles, ko ra lako tiko mai kina o ira. Qori na gauna ko mai yaco kina na italanoa qo. Okay, na ka iko na vakaraica. Na solevu ni vale vakacevaceva, iko na raica mai na Vunau ni Soro 23, 33, e? E solevu ni vale taba ni kau. Okay. E tukuni vaqo matai ni siga, dua na isoqosoqo tabu. Ke o ira na tiko kea me dua taucoko na macawa. Marautaki tiko na soqoni qo. Ko na dua na macawa ni soqoni qo, na kena inaki me ra mai cakava na gauna mai tini kina. E yaco tiko kina na gauna e yarataki tiko mai kina na yalewa qo. Iko na vakawilika tiko na kena itukutuku, na kena ikawalu ni siga me dua na nomudou isoqosoqo tabu. Sa cava na ikavitu ni siga, ko na kena ikawalu me sa mai cava kina na solevu qo, me vaka qo me sa siga tabu vei ira ya. Okay. Ya sara ga na siga ratou yarataka mai kina na yalewa me mai virilaki. Iko na raica tiko na solevu ra mai tiko kina, na ibalebale ni solevu, kei na ka ra cakava o ira. A taura. Me ra tiko na solevu ni vale vakacevaceva, me ra nanuma tiko ira ni ra a bula ga mai na vale vakacevaceva na nodra ilakolako. Lesoni na Siga Tabu tou tukuna tiko kina, me ra nanumi tiko o ira na cava? The strangers. Ira vulagi, wili kina o ira na kai tani. O ira me ra nanumi tiko. Okay, vale vakacevaceva, me ra vakananumi ira ni ra nodra ilakolako na loma ni lekutu, ka ra salavata tiko mai kei ira o ira na strangers ko da veitalanoataka tiko. Okay. O ira na leqa, e? Me rawa ni ra nanumi, me ra vukei. Okay. O iko na raica tiko, qori na ka vakayacori. O kerekere qai vola tiko nomu tiki ni Vola Tabu. Na vuku ni gauna, o kila ni tou sa cici bera tiko kina, e? E vica na solevu e tiko, e? Vica na solevu, koya qo, koya e sega ni dau vakatarai vakarawarawa me dua vei ira me yali kina. Dua qori. Na kana madrai, sega ni vakalevenitaki, se na Passover, na lako sivia. Okay, na solevu ni veiwiki, na Penitiko. Okay. Wili kina na solevu ni vale taba ni kau, koya qo, ko tou veitalanoataka tiko. Ia me ra lako mai na tamata, me ra kakua ni lako wale mai. Sa taura. Me ra mai sokalou na nodra lako mai qo, me ra kakua ni lako wale mai. Na cava era na kauta mai, me ra mai cabora vei Jiova. E a na veitalanoa ni solevu qo. Okay. Ke ko na vakawilika tiko na kena itukutuku. Okay. me ra solia na tamata na ka era sa rawata, me vaka e solia vei ira na nodra Kalou. Okay. So levu qo, koya au sa biuta toka qo, ka na vata lako sivia qo na Passover, Pentecost, ya koya na tabernacle, na yacana vavalagi, e? Okay, ni vosoti au, koya qo kevaka rawa ni snapshot taka tiko, lako sivia, tou na qai tara tale ga yani ni tou sa curu tiko i loma. Koya qo, ka na vata ni lako sivia, koya na vakayacori tiko ena ika 15 ni siga ena imatai ni vula. A taura. Koya qo a tekivu mai Ijipita. Ena gauna a mate kina na lami koya boro na dra e mata ni katuba. Penitiko, 50 na siga mai na gauna ya. Koya qo, tou na qai mai raica tale ga e dua na nodatou vuli muri. Koya qo na gauna matai ni Penitiko e a yaco mai na ulunivanua o Saineai, matai ni gauna era mai sota kina o ira. Sa qai tiko na vale vakacevaceva ko tou veitalanoataka tiko. Okay, na solevu, koya yaco tiko kina, koya yaco kina na leqa. Au sa kaya tiko na veiwekani. Koya qo me da qaqarauni. Baleta kevaka e sega ni matata tiko vei keda na iyaloyalo ni vale tabu, na ilakolako ni loloma e cakava na Kalou ena vukuda, ena sega tale ga ni matata na noda ilakolako ni vakabauta vua kei na noda veivakayarayarataki, veibolei vei ira era da bula vata kei ira ena nodra ilakolako lesu tale vua na Kalou. Noqu masu tiko me vukei iko tiko na Kalou nikua. Tovolea mo raica tiko na iyaloyalo oqo me rawa ni o kila na ka o cakava. Ya na vuna e tukuni tiko kina, e? Na iVola Tabu ni o Jiova e tiko ena nona vale, me vakadirorogo tiko vua na tamata. Okay. Masumasu sa na kauti kedatou i liu. Ko na veimama ni gauna ni solevu ya, o Jisu a sega ni via lako. Joni wase 7. Sa qai nanuma o Jisu me mai muri tu yani. Muri yani o koya, baleta o koya sa kila tiko na inaki era via cakava tiko ira, e? Lako mai o ratou na ovisa, ra mai vakatarogi koya, era bete levu, e? Lako mai o ratou na ovisa, qai lako mai vei iratou na bete levu, taro ratou, vakacava dou sa, oho, a tamata qo na vakamacala tu vei koya, na kila tu vua. E? Sa qai kaya ko ira na Farisi vei ira, dou sa vakacalai beka ko kemudou tale ga? Sa vakabauti koya e dua vei ira na turaga, se vei ira na Farisi, se segai? Rogoca na nodra vakarau ni vosavosa. Sa kaya vei ira ko Nikotimo, ko koya ka lako mai vua e liu, ko na Joni wase 3, ko e dua vei ira, sa cudruva beka na tamata na noda vunau ni sa sega ni rogoci koya mada e liu, ka kila na ka sa cakava? Kaya baleta o ratou sa via lako sara o ratou, me ratou sa lai toka sara mai o ratou ena loqi tabu sara. Na nanuma o ratou i ke ga vakadua i kea. Tukuna tiko Nikotimo, sega, na ivunau vata ga qori e tukuna ni dodonu me ratou tarogi koya mada, me ra rogoci koya mada e liu, me ra rogoca na nona ivakamacala, me ra raica na ka e raica o koya, me ra vakila na ka e vakila o koya, me ra, io, me ra sotava na ka e sotava o koya. Sega ni rawa ni o na cakava e dua na vakatulewa vakavo ni o biuti iko ena nona itutu. Se sega wale ga ni o biuti iko ena nona itutu. Tovolea mo taroga na cava ena cakava na Kalou ke tiko i ke o koya ena gauna ni leqa. Okay? Yaloyalo ni vale tabu tou veitalanoataka tiko. O ratou sa sasaga sara tiko o ratou na ivunau. Kedatou qo me tou lai bulataka ya. Kedatou tou lai bulataka ya. Rogoca. Na sasaga, levu ga ni sasaga ni tamata me bulataka na ivunau. Keitou veitalanoa tiko qori, e vica mada e bau muria vakamatailalai ni vunau. Koya qo ena kauta mai na yalolailai. Koya qo ena kauta mai na datu. Noda bula ni veisiga, keda na vakila ni o tatacaqe yarayara ga i gaunisala. Kena ibalebale, na noda ivalavala ca ko e tawasei keda vua na Kalou, ena sega ni rawa ni da cici vakadodonu o keda i cake. Ya na vuna e vakarautaka kina na gaunisala na Kalou, e siroma o koya mai cake ya. Muria sobu mai na gaunisala qo, me qai mai tauri kedatou i ra qo. Tou qai taubale tale vata kei koya me kauti kedatou o koya. E nodatou itavi wale ga na taubale ni vakabauta, me tou vakabauti koya ena gaunisala ena kauti kedatou lesu cake tale kina o koya. Rogoca, sega ni rawa ni o tekivu ga e matamata sa yaco i cake ya. Tatora. Ke o nanuma mo toka ga i ke i cake ya, rawa ni o sa tukuna yaco i cake ya. Ira na kena vo ra muri yani qo, na sega sara ga ni dua o kauti ira rawa i cake ya. Sa ra ka kece ga ra, o, sa dredre sara ga na lotu. E? Ke sa vaqori sa. Ia na Kalou ena nona loloma, na gaunisala sa biuta toka ena vale tabu, sa rauta me tukuna o koya vei Mosese. According to the pattern. According to the pattern. Ya na vuna tukuna tiko kina vaqo o Paula. E yaco tiko qo vei ira, matai ni Korinica 10, 13. E yaco tiko qo vei ira me da vakatavulici kina o keda. Okay? Me gaunisala ni noda vuli, me da kila tiko kina na gaunisala me da taubale lesu kina. Okay. Na cava e yaco tiko ke? Okay? Na cava tou mai raica tiko na veitalanoa ko tou cakava tiko. Sa lai bogi na vanua, sa ra dui lako. Okay, sa ra rawa ira na ilawalawa oqo. Lako ira, lesu ra lai plan na bogi. Lako Jisu na ulunivanua. Lako ira kena vo nodra veivale lave. Okay. Ni ko na vawilika na solevu ni vale tabanikau, e dua na ka ena lasa ko na vawilika tiko kina. Ni o raica vata kei na italanoa oqo. Na solevu oqo e tukuni tiko na solevu ni nodra vakaraitaki ira ena mata ni Kalou. A taura, vakaraitaki ira ena mata ni Kalou. Tu cake, rai cake. Turaga, masumasu toka, masulaka toka na nona bula. Vakananumi au tiko ni dua na gauna au a bula mai na vale vakacevaceva, au a tiko vulagi, noqu sasaga mai ki na vanua yalataki, o ni kauti au tiko mai kina. Me vaka na dredre au sotava, nodra qaqa ni masu tiko ira. Okay, mera kakua ni guilecava tiko ya. Mera nanumi tale ga na yada na luveniyali, o ira na vakaloloma, o ira na sega na tamadra. Okay. Ni ra vakaraitaki ira tiko na mata ni Kalou. Ia ni kida na mataka, nanuma tiko qo sa na iotioti ni siga ni soqoni qo. Gauna ga e kida kina na mataka, o ratou sa kauta mai na yalewa oqo. A taura. Na gauna ga e mataka lailai, se bera mada ga ni vakayacori na ka ratou dau cakava o ira na Livai. Na solevu qo dau dua na taqe siliva dau tu ena rara ni vale tabu, e. Ratou dau maji sobu mai na bete, uvu davui, na ivakatagi, siro vakadua ena tobo Sailoama, ratou lai taki mai kea, procession qo lako cake tale mai. Nodra maji cake tale mai qo, sa ra qai dau mai laveta na wai, ratou sa qai dau sova ena beseni qo. E vaka me dua na tube lako tale mai na beseni qo, vakadua e dela ni qele mamaca. Sova ga mai cake vakadua ira na wai vaka na qele mamaca, vaka me ra raica tiko ira. Me vakatakarakara se vakata na lesoni me baleta na Yalo Tabu ni Kalou. Ena kena sovaraki me lutuka na qele mamaca ni lomada. Kei na mamaca ni lomada. Me lai vakasuasuataka. Se bera ni vakayacori na soqoni ya. Se bera mada ga ni vakarautaki na isoro ni mataka. Ko me caba ena ikatolu ni aua, rauta na 9 na kaloko. Ko qo me na caka e liu ena solevu ni vale tabanikau. Sa leqa. Sa yarataki mai na yalewa. E tukuna tiko na iVola Tabu, ni o sa lako mai, tukuna na Kalou, ni o lako mai, kakua ni lako wale mai ena solevu. Ena siga ya o ratou sega ni lako wale mai, e tawa mai na ligadratou, ena leqa sa laurai, e cala na ka ratou kauta mai. O ratou sega ni lako wale mai, e dua na ka ratou kauta mai. Ia e cala tiko na ka ratou kauta mai. Rogoca tiko qo, ena rara ni vale tabu ratou sa yaco tiko mai kina. Kei qo na leqa tou tovolea me tou na raica, de na da sikalutu tale ga kina. Ena kena cala tiko na ka iko kauta tiko mai ena nomu gole mai mo mai qaravi Kalou. Na cava dina dodonu mo kauta mai? O ni vakila na cava o ni kauta mai na macawa sa oti kei na gauna ya. E? Na mona cava iko mai qarava kina na Kalou? Ni nomu mona vata ga qori ena dua na rumu. O saga mo yarataka tiko mai kina e dua me vaka era cakava tiko ni lala qo. Okay, dua tale tukutuku. Kevaka era vakaraitaki ira o ira ena mata ni Kalou me vaka na solevu qo. Ke dina ni ra vakaraitaki ira na mata ni Kalou, rogoca na itukutuku. Na itukutuku era na tukuna o ira. Keitou toboki koya ni sa ia tiko. Na taro qo, na mata cava lai toboki koya? Kevaka era vakaraitaki ira tiko vua na Kalou. Baleta ga ni ra sega ni vakaraica tiko na Kalou ena bogi ni siga ya me ra vakaraitaki ira tiko. E veigoleyaki kina na matadra ena keba ra keba tiko kina. Okay. Tou sa raica tiko qori na iwasewase ni gauna vei ira, mataka cakacaka o ratou lako mai kina. Se bera ni cabori ni soro ni mataka lailai. Se bera ni vakayacori na nodratou tayabe na bete, i ra ra lai taki wai mai na tobo Siloama, lako cake tale mai na kena ivakatagi me mai sova. Me vakaraitaka tiko vei ira na Yalo Tabu ni Kalou. Ena kena na sovaraki mai me lutuka na qele mamaca ni lomada. Me rawa ni bau kune kina e dua na ivakatakilakila ni bula. Okay. O ira na vunivola kei ira na Farisi qo ra sa kauta mai vei koya e dua na yalewa sa kune ni sa dautagane. A ra sa vakaturi koya ena kedra maliwa, sa kaya, vakavuvuli, sa kune na yalewa qo. Rogoca qo. Ke kune, e toboki koya na mata. Ena taro qo. Kevaka era dina ni ra vakaraitaki ira tiko ena mata ni Kalou, e mata cava lai toboka na yalewa qo? Nanuma qo na solevu ra mai cakava tiko, ra mai yaco tiko na vale tabu. Baleta ni sa mai cala na ka ra biuta mai nodra vakasama, sa veicalati kina na ka yaco na siga. O ratou sa vinakata sara tiko ratou me ratou tekivu ga i ke, ratou sa lai yacova sara ratou na iotioti ni ka. Ko na vanua e tekivu mai kina na ilakolako e cakava mai na Kalou. Ko e tekivu mai na tikotiko vakaturaga, tiko mai kina na nona itovo, tiko kina na veiyalayalati ya, na nona ivunau. Muria sobu mai o koya me yaco i ke, qai kauti kedatou vakamalua cake tale i ke, me yacova na gauna sa na taucoko tale kina na bula ni tamata. Vakavoui kina na yago oqo. Eda na veirai mata tale kina kei na Kalou. Tukuni vaqo sa na oti kina na ivalavala ca. Eda na tiko tawamudu vata kei na Kalou. E sa na qai tiko tale o keda na vanua ga a biubiu mai kina o koya me mai sikovi keda. Okay. Tou vakaraica na vakasama oqo, vica na lesoni tou sa raica kina. Ai, o ratou na ilala oqo, ke ratou lai vakaraica tiko na Kalou, me ratou vakaraitaki iratou tiko vua na Kalou na bogi oqo na masumasu. O mata cava ga lai toboka mai. Okay, sa qai tukuna o ratou. O koya oqo me cava? O koya oqo. Vosota, vosota. Okay. O koya oqo o koya me virilaki. Okay, rogoca na ka e tukuna o Karisito. O Karisito o koya e sega ni vatonaka na yalewa. Okay? Sega ni condemn taka o koya na yalewa me tukuna vaqo o koya, okay, dou namuraka vua na vatu. Okay? Sega, baleta na cava? Na kila na veiwekani, tou mai raica toka na vakasama oqo, nodra via sasaga na tamata me ra via lai maroroya na savasava ni Kalou. Era nanuma me ra laveta cake na dina ni Kalou. Ena nodra sasaga me ra lai laveta na ka ko e tiko mai na loqi tabu sara, era sa calata kina o ira na veitarataravi ni ka ko e na gaunisala eda muria cake o keda ena taubale ni vakabauta. Au sa kaya toka oqori, na nodra vakalelewa toka era, vakalelewa e dua na ka kamikamica, e? E dau laurai kina na yalo ni noda dau lavelaveti keda, na noda vakadonui keda. E sega ni vakaraitaki ni bula dina vaka-Jisu. Qo na ka ko ratou kauta tiko mai na ilala. Nanuma, o ratou via lai maroroya sara ratou na ivunau. Qo na ka e tukuna na vunau oqo, e vunau tiko sara mai na loqi tabu sara. O ratou se tiko ni matamata. A via lai yaco sara tiko yani na tamata ni vica na ikalawa, na checkpoint e lako tiko e gaunisala oqo. Ena vanua e vakadavora na Kalou according to the pattern. Tukuna o Paula me ka ni vuli vei kedatou ko tou lako tiko yani. Okay. Rogoca. O Jisu sega ni vatonaka na yalewa me tukuna o koya, okay, fire, tomi vatu, virilaki. E sega ni kena ibalebale ya me tokona se vakamenemenei kina o koya na ivalavala ca. Okay. He does not condemn the woman. That does not mean that he condone the sins of that woman. Okay. Don't get me wrong. Okay. Matata tiko ni Volatabu. Sega ni vatonaka o koya na yalewa. E sega ni kena ibalebale ya me vakamenemenei kina o koya na ivalavala ca e cakava na yalewa. Okay? E raica tiko o Jisu ni cecere na yavu e lako tiko mai kina o koya ena gaunisala ni veivakabulai sa vakadavora tiko na Kalou. Kena iyaloyalo eda na vakacuruma tiko kina. Okay. O ira na Farisi era beitaka na yalewa era sereka na tagane. O ira tukuna o ira, keitou toboki koya ni sa ia tiko. I vei na tagane eratou vesuka ga mai na yalewa? A taura. Ni sa na kila tiko na lesoni davo cake. Mosese. Raica tiko. Mosese vei ira, na ivalavala ca na ka e matanataki. Thou shall not. Kakua ni laba, taura sara na isele musuka dua. Okay. Oya na ka ra vakaraica tiko mai o ira. Valavala ca me sa matanataki. Jisu via tukuna tiko vei ira, sega, na ivalavala ca na ivakarau ni nomu rai. Qai vakavotukana na ka e tiko ena nomu vakasama. Qai lai cava? Sa qai lai matanataki. Ni bera ni matanataki, na vakanananu ni valavala ca qori e sa bucini, cakacakataki, vakamareqeti, bulataki oti tiko ena noda vakasama. Ya na ka via tukuna tiko vei ira. Okay, na ka tou raica. Vosota, sa na actions ko matanataki vata kei na nona attitude na tamata. Na actions dau laurai vakalevu ena yago ko matanataki, e? Na attitude, na ivakarau ni yaloda. Ko qo e maroroi lotu. Okay? Maroroi lo, vunitaki me kakua ni kilai. Ko e matanataki e votu. Ratou era taka mai na yalewa, keitou toboki koya, e votu. A taura. Io ratou, e cava? Maroroi lo toka na ivakarau ni yalodratou. Ko e vakarau me kele raka o Jisu na siga. Ko ya ka vuni tiko. Ko e votu, ko e qo e vakacaca. Tukuna mai, mai, tukuna sara Mosese, tamata vaqo me qai vua na vatu. Vosota, sa qai vua na vosa na qai qo, e? Sa tiko dratou vanua na turaga ni Rewa. Okay, me lako vua na vatu, me virilaki. E tukuna tiko vei iratou o Jisu, raica, na attitude, na ivakarau ni yalo, na ka tiko nomudou vakasama, na ka dou vunitaka tiko qori. E? Ko e ka lo, ko e qori e veivakarusai. Ko e qori e kana tiko me vaka na yavatu. Kemuni kila na yavatu. Kania tiko ga na vunikau, kania tiko mai lo. Vakasauri ga bale. Okay. Ko na ka e matanataki, ko e votu e laurai, e vakacaca, ko qori e vakarerevaki. Ia na ivakarau ni yalo, ko e maroroi lo tiko, ko e vunitaki toka. O sega ni vunitaki tiko qori, vunitaki tiko beka dua na vanua. E? Ko ya e veivakarusai, ko qo e vakadomobula. Baleta na cava? Au sa na vakayagataka kina na vosa dua na turaga ni Wainunu. Ma valavala ca e matanataki se vakarau ni rai na, don't get me wrong, rau valavala ca ga, e valavala ca ga. Okay. Ko e matanataki e vakarerevaki, ko e vakarau ni rai, ko e vunitaki tu, ko e vakadomobula. Dua e vakarerevaki, dua e vakadomobula. Sa qai via biuta vata dua na turaga ni Wainunu na vosa vakacaca kei na veivakarusai. Vakarerevaki kei na vakadomobula ni vakasamataka na turaga qo. Qai biuta o koya e dua na vosa au se maroroya na gauna ya me yacova qo. Vakarerevaki plus vakadomobula, qai tukuna o koya, dua na ka vakadomorere na ivalavala ca. Okay? E vakarerevaki, e vakadomobula, vaqara o koya e dua na kena vosa. Mai Nakabuta, mai Wainunu, a qai tukuna ga o koya, sa dua na ka vakadomorere. A rogoca, e votu se vunitaki, e vakadomobula, e vakadomorere, vaka tukuna o koya. Ko e votu, rawa meda na veivuke kina. Ko e vunitaki, sa rauta ga na kaukauwa ni Kalou me lai keliraka ka kunea ena vanua e vunitaki tiko kina. Ena dua na rumu. Daru kila tu ga keda. Okay. Baleta tu na vakasama na veiwekani, e sega ni yaga na noda na lomana na tamata, na tamata ivalavala ca, kevaka eda vakamenemenei ivalavala ca, e? Ke ya na ka veitukuni tiko. Ke kevaka e sega ni tarai vakabibi na ivalavala ca, ke rawarawa wale tu ga na nodra cava? Na nodra vosoti. Ko qo ko so na gauna tou yaco kina na veivakavulici na isoqosoqo lotu, soli ga dua na vula ono biu tu yani. So qai soli ga na vula ono, nona yali ga sa yali vakabibi. Sa sega tale qai lesu mai. Baleta ratou solia na veivakavulici. Sega ni matata vei iratou na ka me ratou cakava. Na cava me caka ni sa soli vua na vula ono? Mataqali discipline vakacava da cakava? For we believe in redemptive discipline as a church. Okay? So na gauna baleta da sega ni vakaraica, vakila tiko na vakasama qo, e vakaveitaliataki tale ga na veivakavulici ena noda veisoqosoqo. Okay. Au kaya tiko qo, na Kalou e cata, e ninivaka, sevaka, a taura ka vakasisilataka na ivalavala ca, e sega kina ni rawa vua me vakalecalecava. Jisu sega ni vakatonaka na yalewa, sega ni kena ibalebale vakamenemenei. A taura. E sega ni rawa tale ga vua me vakalecalecava na nona leqa na yalewa. E ka veitukuni tiko vei keda. Ena iserau i Jisu, eda na dui raica yadua kina na noda cala. Ko tukuna kina ko vei ira, ko sega na ivalavala ca, cuva, tomika matai ni vatu. Kei na Yalo Tabu ena vakatakila na ivalavala ca, kevaka e vunitaki tiko mada ga. Ka vunitaki, olo vakavinaka toka o koya ena rumu ya, na kote, na isulu vakalotu, na kena ivosavosa, na ilesilesi vakalotu. Joni 16 tikina e 8. Ia ni sa lako mai ko koya ena vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca. Okay? Cava vinakata me caka tiko qo? Saki? So tiko Saki, ke iko vakarorogo toka, my brother. Na cava e tukuna tou subtopic toka qori? Karisito e via vakatakila na ivalavala ca. Na wale. Sega ni vakatonaka o koya na yalewa. Sega kina ibalebale ni vakamenemenea kina o koya na ivalavala. He does not condone the sins of the sinner. Okay, cava via cakava o koya? Koya vinakata ike o koya me vakamatatataka o koya na cava dina na ivalavala. Okay? Sega ni ko na beitaki ena vuku ni nodra cala e so tani tale na tamata. Okay? Kua ni ko dau lelewa ke o kila ni ko tamata cava? Tamata ivalavala. Kua ni ubia ena so na vosa rogorogo vinaka, rogorogo vakalotu tu, tou maroroya na savasava ni Kalou. Ia ena gauna ni veivosaki, soqosoqo lotu beka, se na kau mai e dua me mai vukei, me vakayagataki toka kina so na isele gata lalai nodra na vuniwai. Nanuma vinaka, e titobu na veivakamavoataki vakayacora tiko ena loma ni noda bula ena isoqosoqo lotu, bula ni matavuvale, noda bula vakaitikotiko. Eda sasaga tiko yani o keda, o keda tou qai tekivu ga, tou sa via lai yaco sara tiko i cake ya. Muria vakamalua na gaunisala e muria na Kalou. Me kauti kedaru cake tale kina. O na kila kina na ka me dodonu me dau cakava. Era gauna sotavi kina na gauna ni draki ca kei na leqa keda lako. Na cava e cakava kei Jisu? E dulaka na inuinui vei ira na vakalewai kei na beitaki. E? Sa tu cake ko Jisu, sega ni raica e dua na yalewa, na yalewa duadua ga. Sa kaya vua, yalewa, sa vei o ira oqori? Sa sega e dua sa lewai iko mo cudruvi nei? Sa kaya ko koya, sa sega e dua, Turaga. Sa kaya vua ko Jisu, au sa sega tale ga ni lewai iko mo cudruvi. Mo lako, mo kakua ni valavala ca tale. Okay. E vaka ni na via mamada toka vei kedatou na vakasama oqo, e da taura toka mamada. Ko sega na ivalavala ca, tomika na matanivatu viri. Vei ira, sega ni rawa ni lako tu ga mai dua na tamata, taura sara dua na vatu viri. Ni tukuni vaqo, tou viri, na viriviri e tekivu vei koya e qase duadua. Koya e qase taudua ena keda maliwa, o koya na tomika na matanivatu me viri. Oti ya sa qai lako mai vei koya, taravi koya, a qai veiliutaki sobu. O ira ya me ra viriviri me vaka na yabaki ni nodra bula. Ia na gauna ya, e tukuna o Jisu, viri! Cuva koya me volavola. Sa ra tekivu toso sara ga, ra kaya na dau ni Vola Tabu. Rawa ni cuva o koya ka vola tiko na yacadra kei na nodra ivalavala ca. Sa tekivu biubiu. Ke lako mai na Jeremaia 17, talanoataka ni o ira na tamata era sega ni tamata me ra bula vakalou. Era sega ni nona me rawa ni ra rawata na matanitu. O ira oqo era na volai ga ena qele. Ni volavola toka o Jisu, kila vinaka sara tu ga o ratou na inaki ni volavola e cakava tiko. Jisu vinakata me yaco na veisau. A raica, vakamacalataka o koya na cava na ivalavala ca. O kemudou dou tukuna dou lai raici koya mai, ya na ka via tukuna tiko o koya. A mata cava lai toboki koya? Ni mata qori dodonu me vakaraitaki koya tiko vua na. So levu oqo me ra lomani kina na yada vakaloloma, luve ni yalo era sega ni vakatamani. O kemudou, oqo na ka dou cakava. So levu oqo tukuna kakua ni lako wale mai. Na cava na isoro iko na mai cabora i ke vua na Kalou? Nomu vakavinavinaka ena veimaroroi. Ena gauna ni vakaloloma, na gauna ni leqa iko a lako tiko mai kina. Ia ratou lako mai na siga, ratou sega ni lako wale mai. Ratou kauta tale tiko mai e dua. E cala tiko kina na isoro ratou kauta mai. Okay. A sa mai ka toka qori na tu vata kei Jisu e yaco kina na veivosoti. Tukuna vei koya o Jisu, lako, e? Lako, kakua ni valavala ca tale. Lako na vakacegu ni ko kila ni o sa vosoti. Qo na itekitekivu ni bula e veisau se sucu. Kena veiwekani, bera ni tou mai tini tiko na yakavi nikua, au via bolei keda eso. Iko vakila ni a tau vei iko na cala ni rai, iko sotava na sasa kei na cala ni ka era raica na tamata. Au sa biuta toka qori me rawa ni bolei iko, bolea na nomu bula. Kakua ni o vakatara na druka, na yaluma, na madua ni bula ni veigauna sa oti me tabaki iko sobu. Dina mada ga ni so era na via vagataka tiko na ivunau, vagataka tiko na vakasama ni Kalou. Okay? Na iVola Tabu, me ra saga me ra tukuna o ira me vakadodonutaki kina e dua na ka. Era na vagataka tiko na iVola Tabu eso me iubi, me rawa ni ra vakayacora kina na inaki dina ga ko tiko na madra. Vei keda na kena vo, kakua ni o vakatara na druka, na yaluma, madua ni bula ni veigauna sa oti me tabaki iko sobu. Ka mo vakayacora, au nuitaka ni rawa ni kasa tiko vei keda. Kakua ni ko vakananuma se o vakaraica tiko iko na ka o nanuma o iko ni ra vakananuma ka vakaraica tiko na tamata me baleti iko. Qo na mataqali rai ena raica e dua ni sa na tekivu taubale o koya ena taubale ni vakabauta, ni veikau na Kalou, me kauti keda ki na tawamudu ko a biuta mai o koya. Na checkpoint kedatou na muria cake tiko. Tou na qai raica ni tou sa lakova cake tiko. Kau vinakata mo nanuma tiko, mo vakaraica ka vakananuma na ka e raica ka vakananuma tiko na Kalou me baleti iko. That's good enough for you. Na wekaqu, o sega ni o druka ni o sega ni rawata na ka e namaki iko mo rawata. O qai druka ga ni o kaya, au sa soro. Okaladi, kemudou na sema tiko mai. Kua ni soro. So na gauna o na sega ni rawata na inaki a namaki vei iko. But that does not mean that you are defeated. Ya sara ga na vuna e tiko kina na vale tabu, na gaunisala eda taubale kina o keda na vakabauta, ni liutaki keda kina na Kalou. Sa na tekivu ni mataka, eda sa na tekivu curuma yani na ikalawa oqori ena loma ni vale tabu. Nanuma, ni bera ni tou yacova yani na savasava, na vakatabui, na lagilagi ni Kalou ko tiko mai cake. Ko da dau tovolea tiko eso me da laveta. Tou maroroya na savasava ni Kalou. Rogoca, e sega ni dua na tamata e maroroya rawa tiko na savasava ni Kalou. Sega ni dua na tamata e solia na vakarokoroko e veiganiti vata kei koya na Kalou. Qori era solia ga na lewe i lomalagi. Kedatou e kauti kedatou tiko o koya na gaunisala tou lako tiko kina. Tou na qai vakaraica tiko kedatou ni da taubale tiko na loma ni vale tabu. Tekivu ni mataka. Okay? Au quote-taka tiko mai qori dua na ivola, God's Little Instruction Book for Leaders. There is no failure except in no longer trying. Sega ni o druka, o qai druka ga ni o sa kaya vaqo. O, sa sega ni rawa na ka qo, veitalia sa kua. Vakarua 31:6, mo ni kaukauwa ka qaqa, kakua ni rere se sautaninini ena vukudra. Sa lako vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ena sega ni weletaki kemuni se biuti kemuni. Na ilakolako ni noda curuma lesu tale keda na gaunisala. Koya e siroma o koya na nona gaunisala. Mai ke qai kauti kedatou o koya ena dua na nodatou gaunisala vata kei koya, me kauti kedatou lesu tale. So he came down to our level. Ia na gaunisala ni nona kauti kedatou o koya ki na nona vanua, koya tou me vakavulica tiko kedatou. Sa tukuni ke na sega ni weletaki kemuni. Koya sega ni na weletaki iko se biuti iko. Ke o tacaqe se o tauvi duka ena tolo ni gaunisala lesu qo, o koya sa biuta tiko qori na vei checkpoint mechanism already in place me rawa ni vukei iko, vakaloqaqataki iko, solia vei iko na inuinui se cava na dredre tatavutu kei na dredre na codrocodro ni lakolako qo. Vei tukuna tiko vei iko, mai ke toka qo na checkpoint. Checkpoint, qo na vei checkpoint kedatou na vakarau curuma qori. Matanikatuba, cabocobo ni soro, bese ni vuluvulu, teveli madrai, cina, ka boi vinaka. O ira qori na checkpoint. Ke ko sa yaco i ke o leqa, e vei na vanua totolo taudua mo cici kina? Tau na uca na siga ya mai Yadua, ena koronivuli mai na veibasai kei na Sigatoka Saqama. Tau na uca, vanua totolo taudua keitou ciciva na motoka ga kele toka. Ni da sa na taubale na gaunisala qo, ena gauna e tacaqe kina e dua, laurai na yaluma kei na druka. E dua na tolo ni gaunisala qori e biuta tiko kina na Kalou na checkpoint. E volekati iko ena vanua mo ciciva, mo vakaruru kina na nomu gauna ni leqa kei na draki ca ni bula iko lako curuma. Okay. E dulaka na inuinui o koya vua na yalewa, ka dulaka tale ga vei ira na veibeitaki. Kena ibalebale vei tukuna o koya, era lomani tale ga o ira na veibeitaki ka ra sega ni kila tiko ni nodra tovolea me ra maroroya na savasava ni Kalou, era vunia tiko kina na nodra leqa mada ga vakataki ira. O ira era lomani tale ga ka rawa tale ga ni ra vosoti, me vaka nona lomani ka vosoti na marama qo. Na veiwekani, nikua tou sa mai cava toka ena noqu dabe toka na kelekele ni waqa qo ena sali. Tou raica cake tale o kedatou na gaunisala me kauti kedatou kina na Kalou. Koya na sega ni weletaki kedatou, sega ni biuti kedatou. Ko tukuni kina na iVola Tabu, tukuna o Jisu, o yau na sala kei na vu ni dina kei na vu ni bula. Sega ni dua na yaco i cake ya vei Tamaqu, except through me. Ya na vuna tukuna kina o Pita, matai ni Pita 2:21. E laiva o koya na ivakarau, dou muria na we ni yavana. Na ivakarau sa vakaraitaka toka qo o koya. Okay, Okaladi, kei keda na sema tiko mai ni bera ni da veitalatala nikua. Raica mada ga na iqaqalo ni lewe. E via tarogi kedaru i ke na Kalou, tomika, na cava, vatu se tamata. Qo dua na iyaloyalo ni nona mai cala na nodra rai na tamata, ena nodra raica o ira na gaunisala lesu vua na Kalou, me da veiucui kina vata kei na Kalou. Kei na nona bula e dua, a gadreva na veivuke, qai yaco donu na veivuke, kei na gauna donu. E dulaki tale ga kina na inuinui vei ira era nanuma tiko ni ra tamata lotu ka ra tamata savasava, ka ra yarataka mai kina na lewe valavala. Nikua iko na tarogi iko nikua, baleta na siga ya sota kina e rua na, e tolu na ikumukumu. Dua na ikumukumu, tukuna o ratou, taumi na vatu, lauviri na yalewa oqo me vaka e tukuna na ivola. Na ka e cakava o koya, o koya voroka sara ga o koya na ivunau, koya tiko loma ni kato, kakua ni dau tagane, keitou toboki koya in action. O yalewa sa dabe tiko i ra, sa na waraka tiko o koya, ke sa tukuna ga na ka, na pati sa na dua, sa donu, qai vua na vatu, sa oti na siga. Tukuna o ratou, tomika na vatu, lauviri na yalewa oqo. E dua tani na ka e tukuna na Turaga na siga ya, ena gaunisala e muria mai me sa vakaraitaka o koya na gaunisala ni veikau cake tale. E qai tukuna o koya, koya vei kemudou sega na ivalavala ca. Koya kila ni tamata dodonu vei kemudou. Koya kila ni sa vakalou taucoko na nona bula. Okay, tomi vei ira. Tomika vei ira ke iko kila ni ko sa vakalou. Tomika vei ira ke iko nanuma ni ko sa yalododonu, sa bula vata bula. Toro vei ira. A sega ni dua vei ira. Sa tekivu liaci koya na tamata. O ira kalasi vata ga vata kei koya ko toka. E dodonu ga me ra veitauriliga ka veivuketaka, ne? Na nodra taubale ni vakabauta me vukei ira kina na Kalou, ka na sega ni biuti ira se weletaki ira. Ena nodra sasaga cake tale tiko ena gaunisala oqo, ena taubale ni vakabauta. Na veiwekani, da na veitalatala na bogi nikua. Iko sa na dabe nikua, iko na vakaraici iko i vei ena ikumukumu ni veitalanoa ena gaunisala e rua keitou sa mai dolava rawa nikua. De so vei keda na raici koya tiko vata kei na ikumukumu ni gang via tomi vatu me lauvi ira na tamata. Raica na noda ligamu. Qori e liga ni tomi vatu me lauvi ira na wekamu. Jisu, tukuna o Jisu, ka dina ga vei tukuna ko vei ira. Dou biuta na vatu, o dou viriviri tiko kina qori. Dou biuta na vatu, dou via virika tiko kina e liu. Biuta na vatu, tomika na tamata. Na tamata dou vakadonui ira. Era tukuna o ira, tomika na vatu, lauvi ira na tamata. O koya e muria sobu mai na gaunisala oqo, me mai kauti keda cake tale. The work of grace, e kauti keda na walk of faith. Ko tukuna tiko o koya. Bula ena vakabauta. Vakabauta ena vakararavi. Vakabauta mai na vosa na pistis, a change in mindset. Kedatou sa na qai taroga tiko nikua. Cava iko na cakava? Ucui Jisu ena gaunisala oqo. Biuta na vatu, tomika na tamata. Se ucui ira ya. Tomika na vatu, lauvi ira na tamata. Na cava iko cakava tiko ena nomu isoqosoqo lotu? Na cava iko cakava tiko mai vale? Dodoka tiko na ligamu mo vueta na tamata, bula druka kei na luma vakataki kedaru ga. Ka dusia vua na gaunisala sa vakarautaka tiko na Kalou. E tiko kina na inuinui. Tiko kina na veivosoti kei na veiciqomi. Tiko kina na veivakavoui. Veivakayaloqaqataki. Ke o tacaqe nikua, taciqu, sega ni o druka. Rawa ni dua tale na itekitekivu. O kaya vaqo vua, tovolea tale mada. Veireki mada nomudou isoqosoqo lotu, nomudou itikotiko, na veimatavuvale da tiko kina. De o na raica eso na imacamaca bula ni mavoa. Era tokara voli eso na wekada mai na vatu daru a viritaka. Vakacava ke da veireki valenilotu, rawa ni sota na matada, da veirai mata vata kei ira eso na wekada. Da vakacegu na lomada ni ra na kamu ira. Io, ena noqu gauna ni leqa, na gauna ni noqu taqaya, na gauna ni noqu vakaloloma, au a raici iko ni ko a biuta na vatu. Iko dodoka na ligamu mo liga ni Kalou mo tomiki au. Se daru na cuva, daru na kila na rai na raica tu mai o koya. Ke tamamu ko Vogonavi, ena gauna au a gadreva kina na veivuke, ena gauna au a gadreva kina na ligamu mo vueti au cake, o biuta na ligaqu, o qai tomika na vatu ka viriki au tale. Yaloyalo na noda taubale cake vua na Kalou. Ena vakananumi keda na noda itavi dina ni da raica na loloma veivakurabuitaki ni Kalou. Era lomani na leqa, ka lomani tale ga o ira na dauveibetaki. Se vanua cava iko raici iko kina nikua, noqu masu mo vukei iko. Sega ni se bera sara. Kevaka o kedaru e dua vei ira na qeqe ni viriviri tiko ena loma ni soqosoqo lotu, daru veivakamavoataki tiko ena loma ni soqosoqo lotu, nodaru cakacaka tiko na tomi vatu me lauvi ira na tamata, me vukei iko na Kalou nikua. Raica na iyaloyalo ena loma ni vale tabu, na ilakolako mai ni loloma kei na ilakolako lesu ni vakabauta. Sega ni se bera sara. Kaya vua na Kalou, Turaga, vukei au. Au sega ni vinakata meu raica na dravukasi ni vatu e ligaqu. Na dravukasi ni vatu au a viriviri kina, era mavoa kina eso na wekaqu. So era sa yali vakadua e loma ni lotu nikua. Ni vukei au me kakua ni kunea na dravukasi e ligaqu, me kune tale na fingerprint ni so na liga e veilatai. Baleta niu a dodo yani, au a taura na ligana, au vueti koya cake, au tabea cake na kumina. Kakua ni taubale cuvacuva me vakaraica na iyaloyalo butobuto ni nona bula. Au tabea cake na galegalena, au dusi cake na matanisiga ni yalododonu o Jisu. We can always make a new start. You are not defeated when you fail. You are only defeated when you quit. Ka vivinaka vei keda na yakavi nikua, da na lako ni kerea vua na Kalou me vukea na noda bula. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu, au sega ni agilosi. I'm just a sinner like you. I needed God just as much as you needed me. Na wekaqu, ya na ka au via kaya nikua. Se cava na bula iko tiko kina, rogoca. God loves you. E lomani iko vakalevu na Kalou, me vaka sara ga na levu ni nona lomani. Au sa nuitaka ni na kunea na nona ivakavakacegu na vosa ni Kalou nikua. Dua na iyaloyalo ni cala na rai ka butu savata o ira na gaunisala me ra sasaga lesu kina vua na Kalou. Noqu masu me vukei kemuni na Kalou ni Okaladi. He came down to your level in order for him to show you the way back to his Father. Au sa nuitaka ni na raica na gaunisala ya. Nona yalo rawarawa, taubale kina vata kei Jisu. E vukei iko kina o koya ena yakavi nikua. Nanuma na ka dau kaya o Paul. By me talk taso. Save, mi stop blowing. Noqu itavi wale ga na vosa. Na kila na kena cakacakataki e tiko vei kemuni. Au nanuma dua na sere dau laga tiko na luvequ. Isa luvequ, e nomu na digidigi, luvequ, e nomu na digidigi. E itavi ga na inavi na bogi nikua me veivakatavulici. Ena vuku ni loloma ni Kalou, kei na nona veivakauqeti, kei na noqu bula, kei na noda bula ena yakavi nikua. Au sa vaqiqi kina na polo ena nomu loma ni bai, into your court. Na digidigi e nomu nikua. Na cava? Tekitekivu ni lakolako. Cava iko na tomika? Tomika na vatu me lauvira na tamata, se biuta na vatu, tomika cake na tamata? Neimami Kalou, se cava na nodra digidigi na luvemuni era sema tiko mai nikua. Au sa masu mo ni tara na nodra bula. Ni vukei ira me ra rai vei kemuni. Vukei ira me ra kila na ka era cakava. Na neimami tekitekivu ni raica na gaunisala ko ni mai tuberi keimami kina me keimami lesu tale vei kemuni. Vinaka vakalevu na taubale sobu mai ni loloma. Vukei keimami, keimami yalo rawarawa ni tekitekivu ni lakolako oqo mai mata ni katuba. Ni keimami na muria cake na lakolako oqo ni vakabauta ni keimami vakararavi vei kemuni. Vakalougatataki ira na nomuni tamata era sema tiko mai. Vakasukai ira na nomuni vakacegu, kauti keimami vata tale mai na bogi ni mataka. Keimami sa masu tiko kina ena vukumuni Jisu na neimami isoro, neimami gaunisala, neimami vakabula tale e dina. Amen. Amen. Emeni. Na ka sa na dua na noda masu. Keimami tamata ivalavala ca na ka. Keimami sega ni dua yalo rawarawa me raica na neimami bula druka, na neimami yalo. Dou rawarawa ga me keimami raica na nodra malumalumu tale eso. Vukei keimami nikua me keimami yalo malumalumu. Vukei keimami nikua me keimami ciqoma ni keimami tamata druka tale ga. Vakayataki ira ga keimami dau beitaki ira. Ni sa vukei keimami ga nikua ena nomuni loloma me keimami sa veitauri liga, veivakayaloqaqataki. Solia tale na vosa ni veivakacegui kei na bolebole me keimami toso. Ni ko ni liutaki keimami na Kalou. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata na italatala, qarava tiko na tabana ni were. Vakavinavinakataki vakalevu na nona yalo rawarawa vakalou. Lomasoli me solia tiko na nona itutu ni vunau. Ena vukudra na sipi o ni sa nuitaki koya tiko kina. Vinaka vakalevu na bula nei Radini. Vinaka vakalevu na bula veitokoni. Ra talatala soqosoqo lotu. Ra veiqaravi tiko na isoqosoqo lotu. Ni vakalougatataka na nodra bula, na nodra matavuvale. Na veitabana kece ni soqosoqo lotu. Ni vosa vakalougatataka na Kalou. Me ra kena dau ena kena vakalutuki na vatu ka tuberi cake na tamata. Ira kece na sema tiko mai, sa neimami kece na itukutuku qo. Keimami kerea mo ni bolei keimami ka vakananumi keimami tiko kina. Keimami sa vakacegu tiko ni ko ni vosa vei keimami na Kalou nikua. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Master. Toka. Vinaka vakalevu na itukutuku. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Ena vukudra saka na turaga italatala. Sa mute tiko. Lako cake na talevoni. Droia mai. Ena vukudra saka na turaga talatala, talatala soqosoqo lotu liu kei na vei talatala soqosoqo lotu ena Okaladi vakaviti. Sa mai tucake saka tale tu ena matadra meu tauca yani e dua na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni kece saka na vakarorogo saka tiko mai na veiyasai Viti, Australia, kei na vanua oqo o Niusiladi. Ka vakauasivi vei turaga mataqali na italai ni Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu, vakalevu sara vua na Kalou kei vei kemuni tale ga. Ni rawa ni keimami sa mai rogoca e dua na itukutuku vakaciriloloma. Tukutuku vinaka. Keimami sa rogoca ena yakavi saka nikua. Sega tale ga ni dua na ka keimami tu rawa tu me keimami vakavinavinakataka yani ki vei kemuni. Baleta niu sa rui tamata ivalavala ca, ca sara ga. Sa vakanuinui tu ga kei na loloma ni Kalou me keimami na vakaivotavota, me keimami na dodoliga vata yani ki vei kemuni, me neimami ka ni loloma, ka ni vakavinavinaka tale ga na yakavi saka nikua. Me sa mani tiko mataqali, vaka kina kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, Australia kei Niusiladi. Au mai tu saka tu meu tauca yani e dua na vosa ni vakavinavinaka, sa vakasaka kena levu. Vinaka vakalevu. Vakalevu. Vira mai.